Нӕ алӕвӕрды уазӕг абон у зарӕггӕнӕг Бахъаты Сӕрмӕт. Уый паддзахадон ансамбль «Симд-ы» нӕлгоймӕгты хоры кусы 5 азӕй фылдӕр. Сӕрмӕт сырӕзт музыкалон бинонты хсӕн. Йӕ дыууӕ хистӕр хойы дӕр каст фесты Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон. Йӕ фыд Бахъаты Мераб дӕр бирӕ азты фӕкуыста культурӕйы хаххыл. У Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Бахъаты Сӕрмӕт нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта йӕ цард ӕмӕ йӕ дарддӕры аивадон фӕндтимӕ. Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт. Салам, салам. Тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон дын фембӕлд уыдзӕн фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Куыд мӕ бон у, афтӕ уӕдӕ, дӕргӕнӕнджынӕй. Уӕдӕ табу афси, мидӕмӕ нӕм рахиз. Уӕ бунтӕ бирӕ кӕй мӕм фӕхуыдтат абон ардӕм. Куыд мӕ бон у, афтӕ соцвечер скӕнджынӕн жуӕппытӕ. Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт. Биазырты Владислав. Радзур ма цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Куыд ӕй зонут, афтӕ мӕ ном Сӕрмӕт, Бахъатӕй дӕн, Чъребайы райгуырдтӕн, Чъребайы скъола фӕдӕн, ам схъомыл дӕн. Фӕнджӕм астӕуккаг скъола фӕдӕн, уый размӕ та ӕвдӕм къласы онг сыдтӕн Эрудиты скъоламӕ. Гыццылӕй футболмӕ сыдтӕн, 7 фӕсыдтӕн. Стӕй ахуыр фӕдӕн мӕ ныууагътон футбол дӕр, ахуыр кӕнынмӕ сыдтӕн мӕ тыххӕй. Козаты Давид, зӕгъ-ма нын, скъолайы фӕстӕ дӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтай? Махуыр адарддӕр кодтон Цӕгат Ирыстоны институты СКГМИ ГТУ на факультете горный инженерыл фӕдӕн 2013 годы. Стӕй ссыдтӕн Чъребамӕ фӕстӕмӕ кусынмӕ. Оттаты Кристинӕ, радзур ма нын студентон бонты ахӕм цау, кӕцы хъуыды кӕныс абоны онг? Афтӕ куы сиса, уӕд студентон бонтӕ сӕхуыдтӕг иуылдӕр уыдысты мӕ сӕ бахъуыды кодтой, тыххӕй ахӕм рӕстӕг уӕдчигӕн нӕдӕр и ахӕм диссаг, ахӕм интересный, цымыдисон. В основном сессия хабӕрттӕ министр журджынан ӕтчигӕн. Иу ахуыргӕнӕг нын уыди, лектор. Мӕнӕ тынг нӕ уарзта. Нӕ ныввӕрдта зачет, мӕ сессия рӕстӕг куы рхӕццӕ, уӕд уыцы лӕппу афтӕ исты дам хъуамӕ саразӕм, исты дам рафыдбылыз кӕнӕм. Бодам нӕ ныввӕры зачет, алкӕмӕн дӕр дам не зачет. Аз яшы дыгурон чи уыди, можно дам охизон ӕддӕмӕ. Мӕ эдыди, лӕг уыди нӕуи. Мӕ ныллӕг афтӕ демӕ ма дам иу къофе ӕрбахӕсс. Охызти, мӕ нӕ зыны, нӕ зыны, бынийӕ иу къофейы аппарат уыди, мӕ иуырдӕм ныххызтыстӕм къофе нозын. Нӕ зыны, нӕ зыны, мӕ къофе ныр бахаста, сбадти мӕ худы. Ам иуылдӕр кӕсӕм, иу сисат ӕвдыстам, ам иуылдӕр кӕсӕм, зын ӕмӕ чи кӕныс. Худы тӕккӕ дӕр фӕлӕуд. Сылӕг анызта къофемӕ, ахызти. Нӕ, рӕстӕг рацыди мӕ тӕккӕ дӕр басӕвджынӕн. Мах бадӕм ит кӕнӕм мӕ стӕй кохызти ӕд афтӕ сыуыди. Йӕ къофейы дам ын пурген ныппӕрстон, ныккодтон. Бадӕм нӕ, нӕ, ничи нӕ сӕвы лӕг нал и уым. Сыфӕлӕм нӕ зачет ӕддӕмӕ дыууӕрдӕм кӕнӕм мӕ нӕ декъана уыдтам дам саразут. Афтӕ дзы нохыргӕнӕг ӕддӕмӕ хызти мӕ дзы ном нал и. Ашыт ма дам ӕй ссарут, зачет нӕй. В общем, рахызти, ӕмӕ хузезын тӕккӕ насурджысты иуылдӕр институтӕй зын. Мӕ нал кӕмӕн дӕр зачеттӕ нывӕрдта. Кӕй дам бауӕндыдыстут ӕви яссы дӕр саразын, ай тыххӕй дам нал кӕмӕн дӕр зачеттӕ. Мах равдыстам. Иунӕджы бахаста ныфс, фӕлӕ. Дыгъуызты Валерия, цас рӕстӕг кусыс паддзахадон ансамбль «Симд-ы» нӕлгоймӕгты хоры ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстай зарӕггӕнӕджы дӕсныйад? Госансамблы кусын 2019 годӕй фӕстӕмӕ. Мӕ равзӕрстон, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ сӕвзарын. Удовольствие исын. Фӕлӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ фыд у Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Гыццылӕй фӕстӕмӕ уый дӕр хъуыстон заргӕ, Стӕй нӕм ӕмбӕлттӕ дӕр куы ӕрбацыдысты ансамблӕй, кӕм-иу бадтысты, ма-иу зарыдысты, ма-иу сӕм хъуыстон, мӕ зӕрдӕмӕ уымӕй фӕцыди. Стӕй мӕ гыццылӕй йе ансамблмӕ дӕр кодта, кастӕн-иу сӕм, куыд кафыдысты, куыд зарыдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уже гыццыл азтӕ куы рацыди, уӕд мӕ бафӕндыдис ӕмӕ ӕз дӕр бацӕуын мӕ фыды фӕстӕ фӕд ныууазон. Чилӕхсаты Вадим, хъуыды ма кӕныс фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ ӕмӕ дын цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис? Фыццаг хатт дӕр нӕ, алы хатт дӕр куы хизай сценӕмӕ, дӕр вӕййын байдаа тыхсджын дӕхи мидӕг. Тыхсгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та мын иттӕр уыди афтӕ приятно, что мӕнӕ иппӕт адӕммӕ кӕсынч, мӕ хъусынч. Ну, фылдӕр нӕ тыхсгӕ фыццаг хатт куы рахызтӕн, уӕд иппӕт адӕм куы феной, уӕд куыннӕ хъуамӕ стыхсой. Фӕлӕ куыддӕр иу зарӕг, уже мӕ дыккаг зарӕг куы уыд, уже адӕймаг йӕхимӕ дӕр ӕрсыди. Мӕ дарддӕр афтӕ хуыздӕр ацыди. Фӕлӕ алы рахызт дӕр у, уӕддӕр нервничать кӕнджын ӕмӕ зыр-зыр кӕнджын. Ныртӕккӕ репертуарыл кусы нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы концертмӕ кӕнӕ та гастрольтӕм искуыдӕм цӕттӕ кӕнут. Хор кусы, куыд ӕй зонут, афтӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ адӕмон зарджытыл, хъайтартыл зарджытыл. Мӕнӕ нын 7 февралы уыджени концерт нӕхъӕн гус ансамблӕн. То бафсир башати байхъусут. Шы репертуари гус ансамблы уый у тынг ахсджиаг. Афтӕ куы сисӕм, уый у нӕ истори, уый у нӕ фӕд. Мӕ хъуамӕ зонӕм, уый у нӕ культурӕ. Мӕ куы нӕ зонӕм, мӕм куы нӕ хъусӕм. Кӕсы фӕнды зарӕг дӕр ма сисут мӕнӕ ансамблы зарджытӕй. Лӕмбынӕг ӕм куы байхъусат, уӕд бирӕ цыдӕртӕ бамбардзыстут. Савел у зарӕг, куыд сардысты адӕм раздӕр, Ирыстоны сыгъуызӕн хъайтартӕ уыди. Мӕ тынг ахсджиаг у гус ансамблы репертуар у тынг ахсджиаг. Йӕ чи йӕ сарӕзта гус ансамбль Балаты Галаты Барисы. Уый уӕлӕ тридцатый годты мӕ хъӕуты разил-базил кодта. Мӕ адӕм агуырдта, чи зыдта зарын, или зарджытӕ чи фыста. Мӕ сӕ цъусгай-цъусгай ӕрӕмбырд кодта, кӕмдӕр иу хъӕумӕ ныццыди, уым кӕмдӕр иу лӕг ссардта, или иу сылгоймаг. Мӕ иу цыдӕр зарӕг зарыди, или афтӕ мӕ чиныг сарӕзта. Уыцы чиныгмӕ гӕсгӕ стӕй афтӕ цъусгай-цъусгай мӕ ансамбль дӕр сырӕзти. Ансамблыл уже сӕвы почти 90 лет. Почти нӕ, фӕлӕ уже 90 фылдӕр основание. Мӕ йӕ репертуар у сыгъдӕг адӕмон зарджытӕ хъайтартыл. Гастролтӕ нырма нӕ зонӕм, нырма азеры райдыдта. Нӕ зыдтой размӕ, что гӕнӕн ис искуыдӕм, фӕлӕ нырма точно нӕу. Сӕрмӕт, гастролты цы бӕстӕты уыдтӕ, уыдонӕй ӕппӕты тынгдӕр кӕцы фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Афтӕ гӕнӕнджынӕй мӕ афтӕ зӕгъой, мӕ кӕсы дӕр тынгдӕр фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ. Алкӕцы горӕты дӕр, алкӕцы бӕстӕйы дӕр, алкӕм дӕр йӕхи рӕсугъддзинӕдтӕ уыди, йӕхи атмосферӕ. Самарайы куы уыдыстӕм, уӕд ныл нум тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ Хуыгаты Рустик кӕсӕй сарӕзта, уый. О, этногородок. Уый ӕппӕт адӕмджы уыди алкӕсӕй дӕр. Нывтӕ фӕистам семӕ, алкӕй культурӕ дӕр федтам. Стӕй нӕуи дӕр сӕ Волгайыл ацыдыстӕм теплоходыл, уый дӕр куыннӕ хъуамӕ бахъуыды кӕной. Афтӕ Ульяновскы дӕр куы уыдыстӕм, уый та фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ мӕ мӕнӕн мӕхицӕн. Нӕ цыма мӕнӕ Советский Союзмӕ ныххаудта ахӕм точно. Алкуысы дӕр, алкӕм дӕр Ленины нывтӕ, йӕ кӕм ахуыр кодта, йӕ кӕсы портал бадти, уым дӕр уый дӕр федтам. Йӕ музей, мисаг музеймӕ нӕ бахаудтам, фӕлӕ зӕронд горӕт у, афтӕ зӕронд, фӕлӕ у тынг рӕсугъд, тынг сабыр. Ну, Цӕцӕйнаг республикӕйы куы уыдыстӕм, уым бынтон Ахӕм арӕзтӕй скодтой ма дисы уыдыстӕм, цыдыстӕм уӕлӕмӕ Смотровоймӕ дӕр, уырдыгӕй дӕр кастыстӕм. Нӕхъӕн республикӕйы зынди. Алкӕцы горӕтӕн дӕр йӕхи хорздзинӕдтӕ ис, рӕсугъддзинӕдтӕ. Так что иу равзары афтӕ нӕй гӕнӕн. Годжысаты Аминӕ. Сӕрмӕт, куыд ӕй зонӕм, афтӕ дӕ бинонтӕ сты баст аивадимӕ. Радзур ма нын ӕй бӕстондӕрӕй. Куыд ӕй загътон, афтӕ мӕ фыд ӕдӕппӕт ӕвӕццӕгӕн уже дыууиссӕдз азӕй фылдӕр кусы ансамблы. Афтӕмӕй ма мӕ фыды мад дӕр фӕндырыл дӕр сагъта мӕ гуымсӕгыл дӕр. Мӕ хотӕ дӕр, мӕ дыууӕ хо, дыууӕ хистӕр хо мын и, уыдон дыууӕтӕ дӕр цыдысты музыкалон училищетӕм, дыууӕтӕ дӕр фесты фортепианотӕ. Мӕ мастӕккаг хо чи у, уый заргӕ дӕр кодта Бетховенимӕ. Иу цӕнет кодта мӕ зарыдысты уыдон дӕр. Афтӕмӕй, ну, тынг музыкалон бинонтӕ нын уыдис мӕ хӕдзары нын иннӕ дӕр нӕ ницы усы пианино, зӕронд пианино. Мӕ улул дӕр сагътой мӕ сӕм хъуыстон. Хӕдзары зӕгъгӕ зарыдыстӕм. Дӕ хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ды дӕ ӕргом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Зӕгъ-ма, дӕумӕ цы кӕсы ӕмгардзинад? Кӕмдӕр ӕй нӕ фехъуыстон. Бӕлӕстӕ уидӕгтӕй сӕры адӕймӕгтӕ дам ӕмбӕлттӕй. Мӕ бинонтӕ у ныхасдарджы, хион ныхасдарджы нӕй, фӕлӕ нӕ ӕмбӕлттӕй сӕрӕн нӕй. Гыццыл дӕ исты дӕр куы бахъӕуа, уӕддӕр дӕ фарсмӕ хъуамӕ исчи уа, цӕмӕй мӕ зона исты, исты куы кӕнай или Хуыцау бахизӕд исты, уӕд дӕ фарсмӕ хъуамӕ ӕмбал уа. Афтӕмӕй нӕ ӕмбал сӕрӕн нӕй гӕнӕн. Бузныг. Кокойты Зӕлинӕ. Ирыстон цӕмӕй размӕ ноджыдӕр цӕуы, уый тыххӕй цы хъӕуы аразын дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм кӕрӕдзи хъуамӕ уарзой. Мӕнӕ ирын куыд уынӕм, уымӕ гӕсгӕ фӕивта дуг дӕр ивы, адӕм дӕр ивынц. Мӕ фыццаджыдӕр Вано Бекоев дӕр куыд зарыди, баивӕм нӕ, бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ. Кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм, кӕрӕдзи хъуамӕ хӕссӕм. Иунӕгӕй адӕймаг ничи сараздзӕни. Фыццаджыдӕр хъӕуы размӕ кӕнын культурӕ. Без культуры нету нации. Мӕ культурӕ размӕ куы нӕ цӕуа, куы сафӕм не взаг. Идӕр хъыгагӕнӕй куыд уынӕм, афтӕ бирӕ чидӕртӕ иронау нал дӕр журынц, иу дӕр уырыссагау журынц. Мӕхи сывӕллӕттӕй дӕр зӕгъджынӕн, уыдон дӕр ӕрмӕст уырыссагау журынц. Мӕхи ӕххуыс дӕр фӕлӕ бынтон мӕхи дӕр нӕу. Тыххӕй мӕ йӕ алыварс куы журой уырыссагау, уӕд мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт ахсджиагдӕр у мӕ иумӕ хъуамӕ уӕм. Кӕрӕдзийыл хъуамӕ хӕссӕм, не взаг ма сафӕм, нӕ культурӕ ма сафӕм. Ӕвӕццӕгӕн сами ахсджиаг у. Ӕндӕр уым уже политикӕ теттӕ, уыдон нӕ мах нӕ интерес кӕнынц. Ӕндӕр афтӕ мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ гӕнӕн саразыс ӕмӕ размӕ сӕм, фӕлӕ ну, Хуыцау фарсы, чи зоны, мӕ къухы дӕр бафтуй, чи ничи зоны. Захарова Алина. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс ӕмӕ ма нын зӕгъ цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Адӕймаг хъуамӕ ма зивӕг кӕна. Самый главный. Цӕмӕй цы дӕр ма аразай, кӕм уай, цы куыстыл ма хӕссай. Зивӕг кӕнаг куы уӕд дӕ бон ницы суыдзӕни. Цы миниуджытӕ бирӕ сты ахсджиӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, си адӕймагдзинад сагӕй дӕр. Мӕ адӕймагдзинад ӕрмӕст уымӕй нӕ бӕрӕг кӕнын байдайы, мӕ мӕнӕ ӕрмӕст адӕммӕ уай хорз. Мӕнӕ даже сырдтиттӕ, мӕнӕ дӕр сырдтиттӕ куы вӕййын байдайы, уӕд мӕхицӕй дӕр зӕгъджан, уымӕ сын исты бахӕрын кӕной дӕр тӕригъӕд, уый дӕр адӕймагдзинад у. Фылдӕр, уый фылдӕр у адӕймагдзинад. Фӕлмӕн зӕрдӕ. Лӕгдзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕймагӕн, ну, сымах чызджытӕ стут, сымах та уӕздан хъуамӕ уат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ лӕппутӕм лӕгдзинад, ирон лӕппумӕ лӕгдзинад куы нӕ уӕд, уӕд ма махӕй сӕ ирӕттӕй. Хъуамӕ дӕ бинонты, уыйас лӕгдзинӕдтӕ дӕм хъуамӕ дӕ бинонты хъахъхъӕнай, хъуамӕ дӕ бинонты фыдбылызтӕй хизой. Чи сты дӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ артисттӕ? Артисттӕй бирӕтӕ, бирӕ чидӕртӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ россагӕй, сагӕй инца нӕхиуӕттӕй сӕ зӕгъджынӕн тынг сӕумӕ зӕрдӕмӕ Бибылты Сусойы хъазт. Ма Пӕрӕстаты Димӕ. Ну, эн Гӕбӕраты Давиды уыдон нӕдӕр риййӕфтой, сымахӕй нӕдӕр зонджыстут. Ну, сами тынг уыдон сӕ зарӕггӕнджытӕй ӕддегӕн афтӕ зӕгъджынӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ-иу мӕнӕ нӕхиуӕттӕй ма-иу ноджы афтӕ зӕгъынмӕ схъомыл дӕн Ӕлборты Иналы зарджытыл. Уымӕй хъуыстон, ма-иу ӕм рӕстӕгӕ хид кодтон, хӕлӕг дӕр акодтон ӕз ын, окӕс-ма, шы хуызӕн зары мӕн, шы голоси. Ӕлборты Инал, стӕй уже мыл-иу 13 аз куы ссыди, тоже цъус раздӕр дӕр. Уӕд та фӕзынди Звездный юг. Уымӕ дӕр-иу тынг хъуыстам Хоситы Сусумӕ. Тынг мудайы уыди. Уырыссӕгтӕй ӕддегӕн Хваростовский, Анна Германы зард тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ну, бирӕ сты. Радзур ма нын, кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Нӕ мыггаг рацыди Сыбайы комӕй, кӕд ӕй исчи зоны кӕсырдыгӕй, Рукъырдыгӕй. Рукъы уыдаиккат, фӕлӕ ма сӕм байдауд Цӕгат Ирыстонмӕ у фӕндагыл. Мидӕгӕй ком у стыр ком у. Не рвадӕлтӕ сты Икъат ӕмӕ Абайтӕ. Ӕртӕ фсымӕр дам уыдысты, афтӕ у ӕмбисонд, ӕз рӕстӕг тынг хорз нӕ зонын. Абай ӕмӕ дам бакъауыдысты мӕ Сыбайы комӕй сардысты, мӕ стӕй уырдыгӕй ралыгъдысты. Бахъатӕ Знауыры районмӕ, Икъатӕ Чысангоммӕ, мӕ Абайтӕ та нымадӕр сӕ афтӕ хонынц нӕ дӕр Абайты ком. Бестауты Анастасия, ирон адӕммӕ ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ, уыдонӕй иуыл ахсджиагдӕр кӕцы нымайыс? Афтӕ зӕгъджынӕн, ирон адӕммӕ цыдӕриддӕр ӕгъдӕуттӕ исы, уыдоны стиль дӕр ахсджиӕгтӕ. Мӕ иу дӕр радих кӕнын нӕй гӕнӕн. Ирон ӕгъдӕуттыл хъуамӕ хӕссӕм иуылдӕр, кӕд дӕхи ироныл нымайыс, мӕ Ирыстоны сӕрысы, уӕд алкӕцы ӕгъдау дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм. Мӕ иу дӕр равзарӕн нӕй гӕнӕн. Ӕлборты Виктория. Сӕрмӕт, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Бирӕ миниуӕгтӕ ис уыцы уарзондзинадӕй, фӕлӕ де гъдау, дӕ кад, ӕдӕппӕтӕй дӕр ма дӕ дарӕсгонд дӕр адӕмы ӕхсӕнмӕ куы хизай, дӕхи куыд хъуамӕ дарай. Фӕсарӕнты уымӕй ахсджиагдӕр та фӕсарӕнты дӕхи куыд хъуамӕ ӕвдисай, искӕй бӕстӕмӕ куы ныххауай, дӕхиджы куыд равдисай, дӕ хъомылдзинад, де гъдӕуттӕ. Уымӕй дӕр ма ноджы куы бахъӕуа, мӕнӕ лӕппутӕ куыдӕй зонӕм, афтӕ тынг бирӕ лӕппутӕ сӕ туг дӕр фӕкалдтой, сӕ сӕрттӕ дӕр радтой сӕ Ирыстон хъахъхъӕнгӕйӕ. Уыдонӕн дӕр хъуамӕ кад кӕнӕм, хъуамӕ сӕ зонат. Хъыгагӕн, айразмӕ дӕр ма кӕмдӕр ныхас ссыди усейдылмӕ, цӕмӕй скъолаты ма ирон ӕвзагмӕ литературӕмӕ хӕссой, цӕмӕй лӕппуты нӕмттӕ зоной, чидӕриддӕр хӕссыди, уыдон. Мӕ тынг ахсджиаг у. Уый тыххӕй ма Гати скъоламӕ кӕдӕм ссыдтӕн, куыд ӕй зонут, афтӕ ис уӕлмӕрд. Мӕ сӕрӕзты куы фӕсӕссыдтӕн, мӕ цӕ бор-нӕбор дӕр уже сӕм кӕсыс, мӕ цӕ нӕмттӕ дӕр хъуыды кӕныс, иу дӕр. Фӕлӕ мын цӕсти куы зыдтой, мӕ носы лӕппу, мосы лӕппу куыд уыди, куыд хӕссыди, уӕд-иу мӕ гони борсы слӕууыди. Ахӕм мӕ кӕд ӕви нӕ уарзондзинад сӕ туг радтой. Сӕ туг радтой, цӕмӕй мӕнӕ мах, мӕн астӕккӕ сӕрӕм, астӕккӕ нӕ бон ма ныхас кӕнын. Сымахӕн тохыр кӕнын. Мӕ ахуырӕй дӕр уарзондзинад хъуамӕ ӕвдисат. Ӕвзӕр ахуыр кӕнджын ӕмӕ искуыдӕм осӕвджӕмӕ ныххудинаг уыджынӕ. Дзӕбӕх ахуыр кӕнджын ӕмӕ дӕ зӕгъджысты мӕн ӕмӕ кӕсай ӕрсыдтӕ Ирыстонӕй. Сӕрмӕт, ирон къӕбицты хӕринӕгтӕй иуыл тынгдӕр цы цӕй дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг та цы хӕринаг уарзыс цӕттӕ кӕнын? Ирон хӕринӕгтӕй сагӕй дӕр иуылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Нӕй мын афтӕ цӕмӕй мӕ исты мӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Алцыдӕр дзы хӕрын, фӕлӕ фылдӕр. Хъыгагӕн арӕх нӕ вӕййын бойдау, фӕлӕ дзӕбӕх джыкк афтӕ цӕмӕй зӕхх сивӕза. Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕххӕстӕй, кӕцыимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Ахӕм хъуыддаджытӕ ӕвӕццӕгӕн иу цалдӕр сты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Профессионалон футболист кӕй нӕ ращыдтӕн, уый. Нӕ бантысти, уымӕн ӕмӕ йӕддӕр ӕвзӕр рӕстӕг уыди. Ну, фӕндыди мӕ тынг гыццылӕй тынг, фӕлӕ нӕ бантысти хъыгагӕн. Так что ӕццӕгӕн имӕ сами фылдӕр уыимӕ. Нӕ уый бирӕ сты, фӕлӕ фылдӕр уыимӕ. Цхуырбаты Виктория, радзур ма нын ӕй, ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнис? Мӕнгорсинод, ӕццӕгӕн, сом ӕппӕт ахсджиагдӕр ӕццӕгӕн. Уымӕй зындӕр ницы де ввахс адӕймаг дӕ куы фӕсайа. Гӕнӕн имӕ нӕ ныххатыр кӕной, фӕлӕ дӕр дӕ зӕрдӕйы баззайджени. Иууыл тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Иннӕ хынджылӕгӕй куы зӕгъӕм, уӕд ӕццӕгӕн намыс. Ирон адӕймагӕн уымӕй ахсджиагдӕр ницы. Честь, достоинство. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ даже мӕнӕ уымӕй раздӕр дӕр алантӕ, скъифтӕ, сӕрмӕттӕ сӕхи куыд дардтой, мӕ куыд хъайтар уыдысты, мӕ куыд достойный уыдысты. Афтӕ ирон адӕймаг йӕ намыс куы тем более ирон лӕг йӕ намыс куы фесафа. Ӕддӕ сырдтӕ раулфӕвджени. Гӕбӕраты Диана, ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Рдӕбумӕ куыд загътон, афтӕ нӕджы мӕ зӕрдӕмӕ куыд ӕвӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕ мӕ ирон адӕм кӕрӕдзи нал уарзынц, кӕрӕдзийыл нал хӕсынц. Иппӕт ахӕм цыдӕртӕ нӕм цӕуы шы республикӕйы, шы горӕты, куы кӕй амарынц, чи куы кӕй амарын байдайынц мӕ. Иу гыццыл едеттӕмӕ не стӕм, мӕ кӕрӕдзийыл хъуамӕ хӕссӕм, кӕрӕдзийӕн хъуамӕ барӕм, кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм. Кӕннӕд ӕхсӕнад дӕр афтӕ нӕ пырх уыджени. Мӕ алчидӕр йӕхицӕн куы уӕд шы паддзахадӕн уыджени мӕ шы ӕхсӕнадӕн дӕр афтӕ ӕвзӕр. Хӕларзӕрдӕ хъуамӕ уай. Ну, сыджы мӕ зӕрдӕмӕ мӕн ахуызӕн сывӕллӕттӕ налыварс кӕй сты. Рӕсугъды кой хо нӕ кӕнын, рӕсугъдӕй хӕст сты, фӕлӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнут ӕццӕгӕн. Куыд мӕм кӕсын, афтӕ. Мӕ куы нӕ хъуамӕ сӕ дӕ зӕрдӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ куы нӕй, ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ, уӕд дӕ зӕрдӕ дӕр рухс кӕнджени, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ сывӕллӕттӕм куы кӕсы лӕг, уӕд мӕн ис стонын уыджени рӕсугъд сомбон. Мӕнӕ ма фӕхудинаг кӕнут. Цы у дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг? Алкӕмӕн дӕр йӕхи амондджинадӕн йӕхи бынат ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ирын дуне сываваримӕ куыд уымӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад. Нӕниз куы адӕймаг уӕд йӕ бон алцыдӕр суыджени саразын. Кусын дӕр, ахуыр дӕр, зарын дӕр. Бӕт ахсджиагдӕр ӕнӕниздзинад. Стӕй ӕввахс адӕм дӕ цуры, бинонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ сывӕллӕттӕ, дӕ мад, дӕ фыд, дӕ хотӕ. Уыдон хорз кой уӕддӕр дӕр амондджын уыджына, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Лалыты Стелла. Сӕрмӕт, чи сты дӕ уарзон ирон фыссӕг ӕмӕ поэт? Хъыгагӕн, ирон литературӕ скъолайӕ фӕстӕмӕ тынг арӕх нӕ фӕрсын, фӕлӕ фӕстагмӕ афтӕ сӕ иугӕйттӕй дӕр цӕмӕй Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр тынг цыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Къостайы кой нӕ кӕнын. Афтӕ сӕ ӕццӕгӕн нымайгӕ нӕ кӕнджынӕн бирӕ сты, фӕлӕ поэттӕй та ӕппӕты тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ Икъаты Владимир. Футболӕй дарддӕр ма спорты кӕцы хуызтӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Ну, афтӕ куы сиса, уӕд в основном сӕм чилдӕр мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ уымӕй фылдӕр гыццылӕй ма-иу баскетболмӕ тынг кастӕн телевизорӕй ӕвдыстой. Стыр теннис астӕккӕ дӕр сӕ Австралияйы стыр турнирмӕ уырыссӕгтӕ диссаджы хъост кӕнынц. Мацам костан, обундарцам костан. Შაგნავი ხსავ ყოზმ ბოიდონჩ ფარა. Ატჭიგან ოლქაშოდარ. Борბო кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕрмӕт, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибор рӕстӕг? Куыд ӕрвитын? Хоттӕй хот. Чингуытӕ фӕрсын, остӕккӕ уже рӕстӕг дӕр иоснал, стӕй сӕстытӕ дӕр рисын бойдонч. Фылдӕр рӕстӕг фервитын мӕ бинонтимӕ. Ндӕр ӕвӕццӕгӕн ничал фог кӕны. Хъыгагӕн рӕстӕг гӕргыццыл уымӕн дӕр бирӕ сӕвдӕлтӕ нӕ фог кӕны. Сӕрды бон, зымӕгон бонты кӕм митмӕ, миты зорырдӕм цӕу кӕнын бойдам. Сӕрды та ӕрдзы хъӕбысмӕ тынг уарзын охутты сӕн. Сидамонты Милана, социалон хызӕгтӕм цы цӕстӕй кӕсыс? Дыууӕрдӕм, ӕвӕццӕгӕн дыууӕрдӕм, уымӕн ӕмӕ куыд уынӕм, тынг бирӕ хӕлджинод ис, остӕккӕ тынг бирӕ. Мӕ рӕстӕджы хорз уымӕн уыди ахӕм, может, мах дӕр афтӕ уыдаиккам. Фӕлӕ уӕд уавӕртӕ дӕр уыйас нӕ уыди, стӕй телефонтӕ дӕр уыйас нӕ уыди. Иу телевизор нӕ уыди, мӕ иуӕй плоскогубцийӕ къӕрцц кодтам. Иуӕй хо гӕнӕнимӕ дӕ исты куы хъӕуа, дӕ сразу ссарай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та мӕнӕ ирын фӕлтӕр мӕ фӕсивӕд куыд сты. Бонизӕрмӕ бадынч телефоны мидӕг, планшеты мидӕг, компьютеры мидӕг. Мӕ Офтӕджы куы уайд гӕнӕн саразын мӕ маджист ограничение уайа. Сӕмӕ кӕсынч мӕ куыд кӕсынч. Уӕд хорз уаиккой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ин иуӕй дӕр хорз у, кӕйдӕр тынг рогӕй нӕ федтай, дӕ суры нӕ сӕры кӕмдӕр фӕцӕрӕтты сӕ. Мӕн йӕ нывтӕ, йӕ къамтӕ, нӕ цӕуын фенджынӕ, фӕлӕ афтӕ ма зӕгъджынӕн мӕнӕ айразмӕ дӕр мӕ сывӕллӕттӕ мӕ сын Wi-Fi пару радтон корпус. Мӕ бадтысты иу 30-ӕй подъезды. Мӕ мӕ хонгӕ дӕр нӕ фӕкодтой сӕ сурты кохыстӕн. Мӕ дзы саразут. Нӕдӕр салам, нӕдӕр ницы афтӕджы ныппырыдысты. Мӕхи нӕ кӕнын. Ӕз дӕр бирӕ рӕстӕг ӕрвитын телефоны мидӕг. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕнӕн уже куыддӕр ӕз мӕхи уже мӕ бон у мӕхи зон. Сӕмӕйдӕрты стӕй уже зонын, что мӕнӕ ай куыд у, уый куыд у, фӕлӕ мӕнӕ айсахъхъӕн сывӕллӕттӕ. Мӕ джахам иттӕ исы сеттӕмӕ защищенный дӕр не сты. Бынтон ӕнцонтӕй дын гӕнӕн и дӕ телефон сет кӕнын. Уӕдӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр зиан хӕссын чем пайда у. Дӕ уарзондӕр телеканал ӕмӕ алӕвӕрд? Рӕстӕг арӕх нӕ фӕкӕсын байдон. Рӕстӕг дӕр уыйас нӕй, стӕй мӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ раздӕр кастӕн Первый каналӕй «Что где когда»-мӕ. Уый тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ рӕстӕг. Изӕры ссыди, фӕлӕ там кастӕн. Мӕ сымахӕн дӕр не советую, мӕм бирӕ кӕсат. Ницы пайда у. Чысылӕй дын дӕ ныййарджытӕ иууыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг кӕцы дарыс дӕ зӕрдыл? Ну, уый точно уыди мӕм зивӕггӕнаг, фӕлӕ скъолаимӕ куы ӕрвыстой, уӕд ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр уый журын байдайынц, фӕлӕ сӕ хъыгагӕн алчидӕр не ххӕст кӕны. Уӕлдай ныхӕстӕ ма кӕн, хистӕрмӕ кӕстӕр зон, фыдваг митӕ ма кӕн, дзӕбӕх ахуыр кӕн, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ хъуыстам, ралыгъдыстӕм уроктӕй дӕр, уӕдӕ куыд, нӕ уымӕй дӕр никуыд, фӕлӕ дӕхи, просто дӕхи дарын хъуамӕ зонай, ӕддӕмӕ куы хизай хӕдзарӕй, уымӕн ӕмӕ ды хӕдзарӕй куы рахизай, уӕд адӕмы хсӕнмӕ уже хӕссыс дӕ мад дӕр, дӕ фыд дӕр, мӕ цыдӕриддӕр бинонтӕ стут, уыдонмӕ. Дӕхи куыд дарай, уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзысты, йӕхи дзӕбӕх дары, значит, йӕ бинонтӕ дӕр афтӕ сты, фӕлӕ дӕхи ӕвзӕр куы дарай, уӕд та зӕгъдзысты, мӕнӕ хӕдзары йын хъомылдзинад нӕй, мӕ дӕр афтӕ у. Мӕ уыдон баззадысты, мӕ мӕм кӕсы, мӕ мад мӕ мӕ фыд дзӕбӕх схъомыл кодтой мӕхимӕ гӕсгӕ, ерын кӕйдӕр загъдау. Ирыстоны фенддаг бынӕттӕй дын абоны онг цы бантыст фенын? Россаг йӕ бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн. Димеры Сырххох жуармӕ хонынч, уым дӕр уыдыстӕм иу цалдӕр азы размӕ. У почти 4000 метров. Джермухы уыдыстӕм, Итайы Тлигомы рдыгӕй, уый дӕр у 3000 с чем-то метров. Уӕд бирӕ рӕтты уыдтӕн. Къуайсайы рдыгӕй дӕр бынтон алкуыдӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ Чысонгомы рдыгӕй ӕвӕццӕгӕн алкуыдӕр. Тыххӕй мӕ ӕввахс у мӕ уым тынг рӕсугъд бынӕттӕ нӕм и нӕ ироссагӕй. Цӕгат Ирырдыгӕй ахӕм походыджы никуы уыдтӕн россагӕй, нӕ мын бантысти. Йӕ баххӕст кӕнджынӕн, асӕвджынӕн. Сӕрмӕт, тынг нӕ фӕнды иу зард нын куы акӕнис. Мӕ Ирыстон, ахӕм бӕстӕ дунейыл кӕм и, Диссаджы адӕм дзы уарзонӕй цӕрынц. Ирӕттӕ хохы дзуӕрттӕм кувынц, кӕхцыты бонты Хуыцауимӕ дзурынц, Джиуӕргобамӕ нхъӕлмӕ кӕсынц. Ирӕттӕ хохы дзуӕрттӕм кувынц, кӕхцыты бонты Хуыцауимӕ дзурынц, Джиуӕргобамӕ нхъӕлмӕ кӕсынц. Абон нын хӕссы сомбон, нӕ уарзон хӕдзары нӕ Ирыстон. Ирон ӕгъдауӕй дыгуры фарнӕй уӕларвмӕ тӕхгӕ куы дары зардӕй, бирӕ нын цӕра нӕ Ирыстон. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Фыццаджы дӕр, табуссарӕй дӕр фӕзырдтам, ӕгъдӕуттыл дӕр фӕзырдтам, дӕхи дарынтӕйттыл дӕр зырдтам, фӕлӕ нӕ афтӕ зӕгъджынӕн. Фыццаджы дӕр ахуыр кӕнут, ахуыр у тынг ахсджиаг. Афтӕ, исти афтӕ куы зӕгъа, мӕ ӕз фӕахуыр кодтон, мӕ мын джы ницы пайда уи. И ӕвӕццӕгӕн нахуыр кодта рӕстмӕ, или куыддӕр уыди, или цыдӕр уыди. Ахуыр кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй. Кӕд уыцы профессор дӕр ма сӕуай, уӕддӕр дӕ гӕнӕнимӕ искуы дӕ знонитӕ бахъӕуой, может, дӕ исчи кӕдӕмдӕр исты бынатмӕ фӕхона ӕмӕ дӕ исчимӕ сӕмӕй ма баззайай, мӕн афтӕ, что мӕнӕ ницы зоныс, и тыххӕй. Дыккаг Ирыстон уарзут, уӕ ныййарджыты уарзут. Уый тыххӕй ӕмӕ уӕ ныййарджыты фылдӕр уӕ ничи уарзы. Мӕ уӕ хъомыл дӕр уый тыххӕй кӕнын, цӕмӕй мӕ сӕ сорт дӕр уый тыххӕй у. Цӕмӕй сымах дзӕбӕх уат, цӕмӕй сымах ахуыр уат, цӕмӕй сын сӕ ном ма фӕхудинаг кӕнат. Культурӕ хъуамӕ размӕ кӕнӕм иуылдӕр иумӕ. Ерын алкӕмӕн дӕр, алчи дӕр, ӕрмӕст афтӕ дӕр нӕ, мӕнӕ заргӕ кӕнай, дӕхи куыд дарай, дӕхи куыд ӕвдисай, скъолайы дӕхи куыд ӕвдисай. Мӕн-иу олимпиадӕтӕм куы ӕрвыстой, уӕддӕр-иу зыр-зыр кодтон, не дай бог ничи ныффыстон, ӕз дзы худинаг бын фӕуыдзынӕн. Ӕгъдауджын дарут уӕнгтӕ, ну смах кой нӕ кӕнын, вообще нӕ алкӕмӕн дӕр, алкӕй кой дӕр кӕнын. Хъыгадӕн тыххӕй мӕ лӕг фенын байдыдта уынгты сӕугӕ дӕр мӕ ӕлгъитынч, ӕдылы митӕ кӕнынч. Ма сын не дай бог ма сын замечание сарӕзтой. Хистӕрмӕ кӕстӕр хъуамӕ зонат. Тынг ахсджиаг у уый дӕр. Тыххӕй ма стӕй уже бинонтӕ дӕр куы фӕзына, сывӕллӕттӕ дӕр. Уӕд ӕвӕццӕгӕн бамбардзыстут, ды дӕ мадмӕ дӕ фыдмӕ куыд кодта. Дӕ сывӕллӕттӕ дӕр дын дӕхимӕ дӕр кӕсдзысты точно афтӕ. Соответственно, дӕхи дзӕбӕх дар, дӕхимӕ дӕ сывӕллон дӕр хъуамӕ дӕуӕй иса пример. Именно дӕуӕй ӕндӕр искӕмӕй нӕ. Фылдӕр рӕстӕг хӕдзар ӕрвиты сывӕллон дӕр ма. Цыдӕриддӕр хъуыдытӕ уӕм исы, мӕ уӕ фӕнды мӕнӕ скъола куы фӕуат, Маш къума поступотыс канот кадам дар тетте мош ва факолем пеканат. Офтавн ганани мам журга дар кануй урдам мо бош умзну умдабун нисведжени вида шамақаве бира офта случай там на цанабох туйса бинунта дар мана урдам бошам ма исте нақан шорт фасмон куттуй. Кадва искодам фанде мадын ис охам тырнын жинот мана исте профессиома. Вад мошама касут. Мош варозы қума моше препятствия уше ва целиюн. Канат уже школа фаста гытылва эвн ис кодвенай загун офта. Энчун шорт. Нишавна коде канут тхайма ва бинунтава мотта фиттава дорынч. Ма энчуну фалак фаот охорта ма уже вахотта курайдот кусын тамадын фазыны жени уже ма қумолшама дар отшатта ма самый главный та эгъдауджын ма ирон эгъдӕуттӕ сылгоймагмӕ дӕр сымбӕлы ма нӕлгоймагмӕ дӕр лӕппутӕм дӕр. Лӕппутӕ сымахмӕ та мӕнӕ иппӕт рӕсугъд чызджыты хъуамӕ хъахъхъӕнат, цӕмӕй сӕ мачи хъыг кӕна. Одун хъуамӕ уый сымахӕн куыд уӕ хотӕ. Хъуамӕ мой, фӕлӕ уӕ хотӕ сты нӕуи дӕр. Мӕ сӕм хъуамӕ афтӕ кӕсат, ахӕм цӕстӕй кӕсат. Мӕ мын стыр бузныг кӕй ӕрбацыдыстӕм иуыл ардӕм. Тынг ӕхсызгон мын уыди уӕвын иуыл дӕр, тынг рӕсугъд стут, тынг дзӕбӕх фӕлтӕр стут. Мӕ мӕ ныфс ис, что сомбон уын уӕ нӕмттӕ фехъусджынӕн кӕй телевизорӕй, бакӕсджынӕн, баивӕй кӕнджынӕн телевизор дӕр. Кӕй телевизорӕй, кӕй журналӕй Афинай бахъуыды кодтон мӕ тынг. Шыдӕриддӕг уӕм желанитӕ исы мӕ уӕ бон у уӕ желани сыххӕст кӕнат, уый сыххӕст кӕнут. Сӕмӕлсте сомбон ма фӕсмон кӕнат. Фӕлтау дын ма рауайӕд. Стӕй ноджы иу хатт бафӕлварджынӕн дӕр истӕмӕ. Фӕлӕ куыннӕ бафӕлвары, ӕцти гӕнӕн и мӕ дӕхи хӕрай мидӕгӕй мӕ иӕд мӕ бон уыди мӕ мӕ нӕ сарӕзтон, фӕзивӕг кодтон или мӕ фӕкъуылымпы кодта чидӕр. Так что вперед к цели. Радзур-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис абон нӕ фембӕлд. Зонгӕ дӕр нымӕ нӕ зыдтон, кӕимӕ фембӕлдыстӕм. Фӕнхъӕлдтон, зӕгъын, мӕнӕ тӕккӕ исты афтӕ стыр лӕг фенджыстӕм, фӕлӕ федтон ӕй худын дӕр кӕй зоны ӕмӕ сывӕллӕттимӕ се взагыл кӕй дзуры, уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгон уыдис мӕнӕн нӕ фембӕлд ӕмӕ тынг цымыдисон. Мӕнӕн дӕр афтӕ уыдис цымыдисон, мӕнӕн тынг интересный мын уыдис. Абадтӕн, байхъуыстӕн йӕ хъуыдытӕм гӕсгӕ. Афтӕ тынг дзӕбӕх уыдис. Сӕрмӕт, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд ацыдис фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ? Раззагӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты, тынг рӕсугъд сывӕллӕттӕ, зыны сыл ма ӕгъдауджын сты, зыны сыл ма ахуыр дӕр дзӕбӕх кӕй кӕнынц. Афтӕ мӕ, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ нӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, что гӕнӕн имӕ цыдӕртӕ фехъуыстой, может исты дӕр сӕ зӕрдӕмӕ айсой, может фӕцӕуы сӕ зӕрдӕмӕ зарын, может сомбон сӕ исчи культурӕ дӕр райдайа кусын. Сӕрмӕт, фарстаты хсӕн дӕ иуыл цымыдисондӕр кӕцы уыди? Ну, уымӕ гӕсгӕ мӕ цыл гыццыл сывӕллӕттӕ кӕй уыдысты, мӕ сӕм не хъуыды кӕнын, чи мӕм ӕррадта, фӕлӕ Ирыстон там сӕ фӕрсы хъомысау размӕ, дӕумӕ гӕсгӕ. Мӕ надеюсь, я ответил им, мӕ, может, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ хъуыдымӕ, чи зоны, уыдон дӕр истӕмӕ тырной, цӕмӕй Ирыстон размӕ кӕной. Тынг хорз, бузныг дӕ, Сӕрмӕт, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Уӕхицӕн дӕр стыр бузныг, тынг ӕхсызгон мын уыди. Чертхъоты Афина, иуыл тынгдӕр фесӕфӕнӕй цӕмӕй тӕрсыс? ГТРК Иры. Гӕбӕраты Диана. Ныры ирон Нӕ, мӕ хъӕрӕй уже нал дзорун байдӕун, нӕ мӕ уарзун сувӕллӕтти. Радзур ма нын, кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг? А, рацыд. Финиш, финиш.